Kedamtang ningkan kep KAAC L&AD Revenue Amarsing Tisso Amina ahavar along biri kathoi lapen Langmeku arat aphan chongthuidet. India Prime Minister Narendra Modi kaningje Sabka Saath, Sabka Vishwas, Parivartan aru Anabana ahemphu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje Karbi Anglong Development Super State atenglo pu lapen monsam lapen kachingthur Team Karbi Anglong pu amen kachi-ir kethe kiding atum Karbi Anglong chingthurpik mate development aputhak mei meeting along tin Karbi Anglong chingthurpiklo pusi rat athengno lamthe paklangponbom. Lasi nong koi Singhason ahavar angkang Langbiri kathoi Langmeku Rongpi Ronghang arong ahavar kedo phrong a-Karbi arat atum aphan prapjin pen mesen atovar longle patta school ahem lapen Arthemlangso polling station puthot haladak kepado thulongji aphan hadak ahavar kedo arat atum pherangke athengno nangkachiningridun alamthe nangchepaklangdun. Lapen Singhason CC APHLC meiphu barim Deuri Terang lethot seta Langmeku Langbiri kathoi arat akesung keboi theklongsi APHLC kachari ajakong dolote Singhason arat akesung do-an un-an pen chepajokji aphan lamchak chechak tekangsi kachetong arat kedo-an atum pen anisan chorap pruisi ning cheparong rinti. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News TV. Yes pen president lo, lasi neli dak pini labangso media akhei atum aphan neli choro parpiklo, lapen ke dak netum pini labangso amei, dak Singhason Langmeku arong alongsi labangso amei sitame netum padoponlo. Lasi nelitum pini labangso a-meeting along ke bate media atum aphan pachinidunji ke lapu henlo. Nelitum ladak Singhason ahavar along netum akenangsot nei ke kopiloma putangte tovar. Lapen ke netum akenang thulo lapen ke patta tame netum akenangsotlo, non netum ladak kedo ke kopiloma tangte 45 kilometer an do. Athema Boyar pen Hairoving lapen ke ladak netum kedam kevang tame siksakpik tovar kehingno pen jok kedamtang tame netum idon along 1500 1500 si netum chirungponbomlo aningkanvang. Ningkan phli, ningkan pho anbak dolo netum kachirungpon. Lapen ke nelitum tame kopilo pulo tangte labangso ladak netum akenangsot nei ke min ke pilo medical sub center tame netum akenangsotlo. Ladak athe netum kopiloma pulo tangte si kachelangdam sitame hailopik. Lapen ke netum dak pen kedamji lasonsi barikha ahutlo pulo tangte netum tempo tame methang chebai bonai chot atovar tame netum tempo pen sitame dam un-e. Lasi la tovar tame akenangsotlo lapen ke dak medical sub center tame akenangsotlo netum. Lapen ke dothulang nelitum ladak Langbiri kathoi along sitame, dak Singhason Langbiri kathoi along sitame netum akenangsot nei ke kopilo pulo tangte school tame, lo kacharli school tame akenangsotlo. Lo kacharli school non netum dak pudamdetlo tangte ladak Arthemlangso lapen ke ladak Rongpi Ronghang arong sitame ave. Lasi dak nelitum ladak school ke non humni akenangsotlo, non kedo dak Langmeku along irongvetlo school kedo. Lasi school tame la rong thom pen tame netum hailo vingving. Lasi school tame netum akenangsotlo lapen ke lasonsi kedamtang election tame netum le polling tame hailo ving. Polling tame netum ha longnit si Arthemlangso school along longnit nangponpidetlo. Lasi netum polling tame hailo ving, election kejokdun sitame netum hailopik. Apotsi kedamtang tame netum jokdun thei longle. Lasi non netum polling tame akenangsotlo, polling tame. Bangke dak Langmeku arong nelitum ke ladak Langbiri kathoi mate Langmeku ahavar, Singhason ahavar netum kedo ke rong sirkep an do sitame netum do-an mane akeduk akesung keso ke-un-e sitame me pen ta chethanbomlo, netum keso sitame sonsi pi aja pensi kacherchong, lasonsi ponlo, ning duk meme lapen ning oi meme, chetherak meme, chingjinso meme ansi nelitum dolo. Sitame nelitum thoijoi le dodun nang ta nelitum ke kedo athai ave, kethak athai ave, kena aphrang pen ta nelitum ke inglong aso, inglong aso chati. Tapi nelitum methang methang ajakong mesi choklemlo, cholo, rong cholo, masi nelitum hadak sitame dodun thekthedetlo nelitum ke. Masi nelitum ta inglong angbong choklem chepaduk pen nelitum lasonsi chobom junbom chedolo. Sitame nelitum ke government along sitame bangsa klangdun nangji. Nelitum ke chisi. Lasonsi election sitame jokdunbomlo lapen chesibomlo. Sitame nelitum aphan ke akanghon akangjinso akerap ave. Kedamtang sitame nelitum hala Pradip Singnar aphan sitame nelitum pilo sitame nelitum aphan ke nangkanghonji kali, oke, nangtum ke inglong atok anu ke duri non, hadak kejok mohon nangthorlo pu anta nelitum aphan nangpulo.